Биһиги Николай Максимов турар 2019 сыллаахха Южно-Сахалинскайга ыытыллыбыт Дьиэ Азия күрэхтэһиитэ биатлоҥҥа иккис миэстэлээх Россия спордун маастар нуорматын толорбут уонна сайыҥҥы лыжи роллерынан нууччалыы эттэххэ чемпионат России кыайыылааҕа Николай Максимов. Дьэрэ, Николай, биатлонунан хаһааҥҥыттан хаҕалаан дьарыктаммыккыный? Биатлонунан 2018-тан үчүгэй дьарыктаммытым. Азия Пневматиканан эмиэ дьарыктаммытым. Пневматиканан оттон аһаан үчүгэй. Так, 2018-тан үчүгэй дьарыктан хаалабын. Кыра кылаастарга дьон холоро хайарынан бастаан дьарыктан хаалаатан да? Ото хайарга дьэ ханнык кыттар этигиний? Хайарга дьон атын бастаан куһаан ато куһаан диэн опыт суох була. Техника онтон билигин уже үчүгэй. Хайдан иһэр киһи. Бүтүн күн аайы. Хаам улахан күрэхтэһиилэрин холоро дьэ биатлоҥҥа ханнык күрэхтэһиилэргэ кыттыбыккыный? Ото хаам улахан күрэхтэһииэн первенство России була. Кытта сылдьыбытым. Хайыҥҥыга спринт кроссом иккис буола сылдьыбытым. Ол бар биир улахан ситиһиим онно былырыын хайын буолар була дии. Лыжероллерга бастаабытым. Ханнык дистанцияҕа чаады? Гонка. Километра хай? Километра 15. 15 километрга. 3 километр даҕанан. 5 круг. Сайыҥҥы дьэ ролигынан уонна бу кыһын манна хайар это хайарынан холоро хаарга төһө разницалаайын холоро билбэт киһи интэриэһини Разницата ынырык үлбэх. Саха эригэр хайыһар үчүгэй хайдарик ол иһин пока хайыһар барыытынан, смазкатынан хаалан иһэр. Онтон хайын буллаҕына барыларыгар роллер биэрэллэр, барыта тэн. Э, күрэхтэһиидэхэ барыта тэн биэрэллэр. Бэйэҥ киэҥэ буолбат дьэ. Бэйэҥ киэҥинэн хүрбэккин. Күрэхтэһии бэйэтэ роллер биэрэр. Бары кэннитэн Онно роллер була холоро киһи оруоһунан бу хайыһар кэннэ холоро оруоһунан иһин тусуһунан буолар. Роликка оннук баар да туора. Роликка хоох барыта биир. Барыта биир уһуннаах. Онтон ролик эмиэ холоро арахсара буолуо, еще качестволаах один мөттөх диэн түгэнник барар диэн курдук туораны качестволаах буолуо да. Арахсаллар аха. Онтон туох курахтииһи кыттар тохтар синор дэннэр. Көлөһөлөрө тройкалар быһылаах этэ. Тройкалар или двойкалар. Двойкалар диэн түргэн роликтар, онтон улаатан истээн аайы уже бытааран иһэр. Э, көлөһөтө улахан мулааны бытааран иһэрдэ. О, улахантан бата подшипнига туут. Э, подшипнигын туутта. Э. Сон арахсан. Э, потом дьэ биатлоҥҥа холоройон көрүүгэ дьэ хахайар төһө хайды буолуо дьаһаныгына уонна бута Анна Багали курахтайыта бастакытын манна ыытылынна. Ити туһуна ханааларгын үлэһин эрэ. Ханьар мин киирэхтэн ата биатлон буолла Ынырыкта хайдына. Ата ол иннэ өссө биатлонистар бааллар этэ. Блин, бу сборнайга сылдьабыт. Хаҥа юношалартан таҕыстыбыт дии, юниордарга. Уже үс мастер бар. Ата икки, онтон үһүс толорбутта быһылаах. Бортук. Ата бу аны Багаликов киһини эттэххинэ үчүгэй. Итак, бастыгытын ыытылла турар буолан туох туох дииллэртэй? Эн кыра туохтар баалла диэбит. Наһаа бэлэмэ хооппут. Отон иһин биир манта хаалаан дьэ үөрэнэн эн опытыран хайаан күрэхтэһиини хадыы ыытарга онно бу манна мин истэн аһарбытым манна кэлбит оборудование барыта бу күрэхтэһиигэ манна хаалар диэн. Чаһаха эрэн дьэ биатлона хайдыытыгар дьэ бу үрдээх көмөлөөх дьаһал буолар. Абытай бөҕө биэрэр була. Ото бу пневматика бөҕөтө атылыспыттар эбит дии. Кыра оҕо бэйэтэ таххара буолуо биатлонистар. Ото холобура дьэ миэхэ билбэт киһиэхэ бу биатлонунан дьарыктанаргытыгар дьарыкка хайдах буоларый? Төһө эрэ бириэмэни хаана курдук буолар буолуо, төһө эрэ бириэмэни хайа дьарыктанар хайдах аттарынан дьарыктанааты? Ата биатлонистар туох двоебористар булаа дии. Икки күнүҥҥэ дьарыктанабыт. Ол ол иһин дьарыкпыт икки төгүл элбэх буолар. Хайыһарынан дьарыктанабыт, онтон киэһэ уже саанан тренаж. Ото холоро дьэ бу манна холоро вопрос искаан таҕыста миэхэ холоро киһи түгэнни хайыһарынан сүүрэр буоллаҕына ытыыта үчүгэй буолар дуо эбэтэр улахан оннук тохтор олуһу холоро пуусун тэбиитэ маннык арыый дьарыга мөлтөх киһи аҕалаан мэҕэлээн кэлэн ытарыгар эмиэ туора. улахан мэһэйдэри көрсүөн курдук эбитэ дуу? Дьарыктан барыта. Төһөнөн ата дьарыкка дьон уже пульскун билэҕин буллаҕа дии. Төһөнөн ытаргын, төһөнөн хайдах кэлиэхтээххиний. Например, средний ытарга пульс 170 үһэ свыше ытыахтааххын. Рубежка киирэргэр пульсун 170-тан 160-тан кыра буолуон олохтоох. 160-тан 170-тан кыра буоллаҕына киһи сүрэҕэ күүскэ тэбэр буолар. Э, наоборот дьэ. Ол онно колебательство гынар. Онтон 170-тан свыше буолла киһи сүрэҕэ түргэнник тэбэр. Наһаа киһи биллэрбэт. Дьэ холоро күрэхтэһиигэ бу маннык пристрелка еще бааты бардын еще бааты ытар курдук буоламма күрэхтэһиигэ эмиэ олох табыллыбатах иһин түгэн баар буолар да или наоборот пристрелка олох таппакка гынамма күрэхтэһиигэ дьэ еще бааты ытан Бааллар оннук түгэннэр. Пристрелка еще бааты ытаҕын. Барыта биир кучаҕа. Онтон күрэхтэһиигэ кэлэн бараҥҥын Ыһылаалаан хороҕор. Ол иһин барыта разброс. Ытар көҥҥө холоро биэстэ ытар көҥҥө туора маннык барыта биир кэтчи курдук тэн бириэмэнэн холоро ытар эмиэ наадалаах буолуо да. Ону холоро нучалыы таката сбивайся гына уже таппат диэн курдук телевизорга көрөммүн этэбин онну курдук баа быалаах Барыта режиминэн тыктааххан. Ону буланыта дьэ хоро маннык күрэхтэһиилэргэ көрөҕүн, сорох киһи була оттоку маннык үһүс туохтан хаҕалаан бу өттүгэр бараммаан онтон бу өттүттэн эмиэ барар, сорохтор була хаҥас өттүттэн барар, сорохтор уҥа өттүттэн оборон барар. Ити киһи бэйэтин тугунан атын баҕар баҕатынан диэн буолар да Баҕатынан диэн буотах. Киһи атын уже улахан профессиональный стрелоктар хайыылар баар. Психологически чэпчэки буолар кинилэргэ. Эти ортотутта таллар, онтон ата слева направо киирэн бараллар. Онно өссө тренерин ата хайдах үөрэппитинэн булаа Хаама холоро дьэ орохтоохо буоллаана дьэ маны стрельбища бастыгыларын сыйамаан төрт кэннигини бартын табан бараллара кыһыылаах буолар да эбэтэ төдүөннэрин барытын табамма дьэ бэһиспин табар эбиппин дьэ сыа тахтынна хайата дьэ кыһыылаах буолааччыны. Хаамай кыһыылаах оттон бастакы төрдү табан баран бүтэһиккэ сыыста халла. Олох дьэ бу таптым бардым диэн хадара бүтэһиктэрэ сыһан биһээчилэрин була. Ото уже психология була. Ыксаан хаалаҕын или бэҕэр уверенность киирэн хаалар. Онно бүтэһик эргииргэ уже так ытыыта суох буоллаҕына олор темпаҕа лаппата түргэтиирэ буолуо дьэ. Ата икки бастакы группа холору наһаа күүскэ барбакка буолуо да. Ата хоох күүскэ бараҕан булаа дьэ. Эһим би күүскэ барар. Оннан кынан баран рубежке киирэн иннинэ кынньанаҕын. Ото дьэ боколоро дьэ анньанан барыгыта илиигин анньана анньана анньанама илиигит оло манны дыыгыны ыһыдьа курдук буолар ду улаҕанны хылайдахына эн ытарын хаҕана халыбыр ыһыдьа курдук. Атаҕын салыбырыр буолааччы. Ата миэхэ атаҕым салыбырааччы. Илиим наһаа хайааччы олорооччу Атаххынан кыдьы сүүрэн кэлэн атаҕын халыбыр турдаҕына сыа халтырарын үрдүү булайа. Эпчэ Николай сиһилии кэпсээнин иһин махтал уонна та эйиэхэ өссө инники күрэхтэһиилэргэр үрдүк ситиһиини. Баһыыба.